Caso Reco 2 sinugo kan Energy Regulatory Commission na ibuelta sa mga konsumidor ang sobrang singil puon kan Mayo 2015. Basado yan sa pinaluwas na desisyon kan ahensya. Kooperatiba pigpapa-explicar man kung taano nagpadago sa pagkuhaning kuryente sa supplier na pasuna ang kontrata. Uyan report ni Chris Novello. Makalihis ma-review kan Energy Regulatory Commission, pinaparefund sa mas amay na panahon kan ahensya sa Caso Reco 2 ang mga sobrang singil kainis sa mga konsumidor poon Mayo 2015 o ang taon kung sain nagpasuna ang Provisional Authority kanilogan na kontrata kan kooperatiba sa Sorong Power Supplier. Ang ERC, ang ahensya na igwang mandato sa pagmonitor sa mga electric cooperative asin pagtulod kan mas marahay na operasyon kan industriya ng kuryente. Sa anum na pahinang desisyon kan ERC na pinilawas kan Abril 17, pigpapaliwanag ang kooperatiba sa loob ng 15 días huli sa panagos na pagkuan ng kuryente sa sorong suppliers ibong kan pagkapaso na kansaindang kontrata. Malinaw kaya subot ining pagbayular sa sorong provision kan ni PIRA Law asin guidelines kan ahensya. Welcome development po siya in terms of our clamor to possibly reduce the cost of the electricity. Napag-arama na kantaong 2015, binapataksa na sa 10 hanggang 11 pesos per kilowatt hour ang tarifa sa kuryente kan kooperatiba. Alagad sa ngunyan, nasa 15 pesos per kilowatt hour na ini. Ikinaugmaman ini kan mga konsumidor kan nasambitan ng kooperatiba. Ang mangbot ko dahil may babalik mag-irarize si mga excess na bayad. Sana bilis-bilisan. Pag naibalik ito si mga sobrang bayad na ito, magagamit mo ito sa ibang gastoso na para sa pamilya. Pinurbaran man ako ananin pahayag ka News Team and Caso Reco 2. Alagad sa ngunyan, nagsayo ba mo naan mang ini na magkomento sa nasambitan ng issue. Kaibaan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.